inconceivable that out of 46.8 billion rand spent by the country on HIV/AIDS program, the withdrawal of 7.9 billion by President Trump will immediately lead to a collapse. Umphathiso wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi uthi isebe lakhe lithethana nabenesakhono sokuxhasa eli ukuvala umsantsa oshiywe kupheliswa kwenkxaso yeMelika kwidabi le-HIV and AIDS kweli ngephulo iPEPFAR. Umphathiso kwi-ofisi yobumongameli uKhumbuzo Chibedi uthi urhulumente uzinikele ukusombululeni umbhodamo wentswelangqesho kweli. Mandizibulisele kuni ngalemva kwemini thina singoqala zive sesilungile ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje. Umphathiso wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi uthi nangona inyathelo elibhengelezwe ngumongameli waseMelika umnumzana Donald Trump lokurhoxisa inkxaso-mali yelalizwe ebifakwa kwinkqubo yokulwa nogawulayo nesifo sephepha ibenefuthe elibi kule nkqubo yePEPFAR, kodwa okaMotsoaledi uthi ngamampunge ingxelo zokuba le nkqubo iye yabhatyalaka emva kokurhoxiswa kwenkxaso-mali. OkaMotsoaledi bethetha kunye nonondaba ePitoli ngalentseni. Ethetha kwinkomfa kunye nonondaba umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi uxelele onondaba ukuba inyathelo likamongameli waseMelika umnumzana Donald Trump lokurhoxisa inkxaso-mali yakwinkqubo yokulwa nentsholongwane kagawulayo nesifo sephepha, inkqubo yePEPFAR, akwenzanga inkqubo yokulwa nogawulayo nesifo sephepha ibhatyalake kweli. OkaMotsoaledi uthe ingxelo zokuba eli nyathelo likaTrump likhokhelele ekubeni ibhatyalake le nkqubo ngamampunge. Uthe kwi-46.8 billion rand esetyenziswa kule nkqubo, inkxaso-mali ebivela kwiMelika yi-7.9 billion kuphela kwaye eli nyathelo alinakhokhelele ekubeni urhulumente angaqhubeki nomsebenzi omhla wenzileyo kusakuthi kangoku. We have death from HIV/AIDS and concomitantly reduced the death from TB. When we started this program, we needed 5.3 billion rand. Today, we are spending a whopping 46.8 billion rand, of which 7.9 billion is from PEPFAR, the money that President Donald Trump has announced that is withdrawing. Now, it is inconceivable that out of 46.8 billion rand spent by the country on HIV/AIDS program, the withdrawal of 7.9 billion by President Trump will immediately lead to a collapse of the entire program. Umphathiswa uthi emva kokuvalwa kwamaziko ezempilo akhethekileyo axhaswa inkqubo yePEPFAR, urhulumente ukwazile ukufudusela abantu ebebefumana unyango kula maziko nabangaphaya kwe-63,000 bafakwa kumaziko karhulumente. When the PEPFAR funded clinics were closed, we removed the files of these people from those clinics to the nearest public health facilities. And we can confirm today that all 63,322 files belonging to these key populations were moved to public health facilities. Motsoaledi uthe lilizwe liqhube kakuhle kuzakuthi kangoku kwidabi lokulwa nogawulayo nesifo sephepha. Urhulumente weli uyigxininisile imo yabo yokunikwa kwabemi beli loMzantsi Afrika nabantetho isisibhulu abangama-49 ubume bobumbacu eMelika. Ethetha nonondaba namhlanje umphathiswa kwi-ofisi yobumongameli uKhumbuzo Chibedi ukwathe urhulumente uzimisele ukuqubisana nokunyuka kwezinga lentswelangqesho kweli. uChibedi ebenika ingxelo ngentlanganiso kwikhabhinethi nebibanjelwe butsheni bale veki. Beli abangama-49 abantetho isisibhulu yeminye imiba ebitshisa ibunzi nebekuthethwa ngayo kule ntlanganiso yekhabhinethi. Kuye kwavunyelwana ke ukuba zibubuvuvu zonke ezi zityholo zibhutywe kwalona eli nebezivakaliswa ngumongameli waseMelika uDonald Trump neziquka ukucalucalulwa.
The decision by the United States to confer refugee status to a group of Afrikaner South Africans is misinformed, as they do not fit the definition of refugees as set out in the 1951 Refugee Convention and its 1967 protocol. Cabinet further reiterated that allegations of discrimination are unfounded and do not meet the threshold of persecution required under both domestic and international refugee law. Moreover, the South African Police Service statistics on farm-related crimes do not support allegations of violent crime or genocide targeted at farmers generally or any racial grouping. Cabinet refused the narrative by the government of the United States of America and remains open to constructive engagement to share a better and common understanding over these matters. Uqhube ngokuthi urhulumente uzibophelele ekuqobisaneni nentswela-ngqesho eqhoka eli. Lenyukile layokuthi ga ku-32% izinga lentswela-ngqesho eli xa kuthelekiswa nekota yokugqibela ka-2024. uNtshabeni uqale ngelithi ziliqela izizathu ezikhokelela kukonyuka kwentswela-ngqesho kweli. Cabinet noted the Statistics South Africa's Labour Force Survey, which shows a rise in unemployment to 32.9% in the first quarter of 2025 from 31.9% in the final quarter of last year. And Stats SA explains that this is also contributed by the number of new entrants to the markets as students graduate from their higher education training. Uphando lwequmrhu lezorhwebo i-SACCI lubonisa amanqanaba ezorhwebo ehlile ngomyinge ka-5% kwinyanga ka-April xa kuthelekiswa nenyanga kaMarch. Iqumrhu lezorhwebo leli South African Chamber of Commerce and Industry SACCI ngamafutshane ithi umyinge ka-49% kuphando ngemo yezorhwebo ubonakalise amaphulo ezorhwebo ancumisayo. I-SACCI ithi uquluka ubhode emayela noxhaxhe werhafu yentengo phakathi kwenyanga yokwindla nekaTshazimpunzi ukutsho uMarch no-April ibangele ukungazinzi okuthile nokutyabuka ngamaxabiso axhomileyo kurhwebo. Kambe ke boleke ngelithi ukuba sezantsi kwezinga lokwehla kwamandla emali kuquka nokwehla kwamaxabiso amafutha noko kubangele uxibilili. Kodwa ke imeko zithande ukuba maxongo kwifuthe elinxulumanisa uqoqosho lwehlabathi jikelele neli. Unfortunately, our situation in terms of the US economy and US relationships are not that good at this stage. But they are very important trade partners internationally. Kananjalo amalungu we-SACCI abona amanyathelo athatyathwayo noko ukuqinisekisa inkqubela phambili yoqoqosho lweli nangona nje kukho ukungaqini umnqwazi ngokuphathelene noqoqosho lwehlabathi jikelele. Government of National Unity, which is actually positively inclined towards creating an environment for a higher economic growth, which will be important, and I think that will drive your future expectations. Ukanti ke i-SACCI ithi uphando lemo yezorhwebo ngokubanzi luveze ikroba lamathuba engqesho aza kuvuleka kwiinyanga ezintandathu ezizayo. Sinamkele nakwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama ekugqibeleni buzalisekisiwe ubulungisa ngakwibhinqa laseGauteng elingusomashishini neladlwengulayo nanjengoko umenzi wobubi uMoses Ngqesha ethiwe nkanga esigwebo sobomi izihlandlo esisibhozo eqamele ngenqindi luvalelweni wongezwe ngeminyaka engama-34 edibene kwanamanye amatyala bejamelene nawo. Intatheli yethu Anda Nqoji ulandela elinqaku. Siwisiwe isigwebo kwityala lika-Endikawa nalowo ke owadlwengulwa ngexesha wayezihambela nje apha ecaleni kulwandle apha eGqeberha ulwandle lwaziwa njenge-Kings Beach. Kuthiwa ke wathi waxhwilwa ngumsolwa lona ze wamthatha emsematyholweni nalapho ke wathi wenza unothanda kuye. Kodwa ke lo mtyholwa lona uthe wagwetywa izihlandlo ezi-8 okanye ezintandathu zokudlwengula
gwetywa ke na for amanye amatyala asecaleni afana nokuphanga kwakunye nokumxhaphaza, nto leyo ke ethe xa sithetha nalowo owathi wadibana naye lixhoba lale nto okanye indodakazi yakhe yathi intoba nangona ephefumla kancinci kodwa ke unexhala kuba xa ujonga iminyaka eyi-8 ubomi in fact entilongweni uye ucinga uba fanuba ngudilika jele, kodwa xa kuthethwa inyani yiminyaka nje ngama-25, nto leyo benza baxhalabe. Kodwa ke sithi balindile into yoba kuvulwe indawo into ezifana ne-parole should loo nto yenzeke, bakulindele ukuthi basiphikise eso sigwebo, kodwa ngoku mandiphinde ndisiphosele kuni intambo. Kutshanje umbutho wenkcukacha-manani weli iStats SA ibhengeze ukwenyuka kwezinga lentswela-ngqesho ngomyinge ka-1% layokuma ku-32.9% kwikota yokuqala yalo nyaka. Ulutsha lolona luchaphazeleke ngokumandla ngomyinge ka-43.1%. Namhlanje sinaye usihlalo wale arhente yolutsha yeli i-NYDA uAsanda Luwaca noza kuthi aphefumle ngalomba. Asanda, masikwamkele, sikwabulela nangexesha lakho. Ingaba le nkcukacha okanye mandithi ezinkcukacha manani ziphumileyo zolutsha olubonakala ukuba luswela ingqesho ithetha ntoni kuni njenge-NYDA? Njenge-arhente who has a responsibility lophuhliso lolutsha, what we are primarily concerned about is elizinga le-unemployment, especially kulutsha. Siyazama ziarhente uphuhlisa ulutsha through interventions esinazo. Siyasebenza nohulumente ne-private sector, sigxila kwezemfundo, siphinde sixhase ulutsha olufuna uvuna amashishini, okanye ulutsha olufuna imisebenzi namathuba. So siye sisebenze ke nohulumente, Department of Employment and Labour and the private sector, so that sikwazi ubridge la gap between opportunity holders and opportunity seekers. Njenge-NYDA ingaba mhlambi njengokuba sisitsho ukuba ezi zinto zichaphazela kakhulu ulutsha kwezolimo, kwezorhwebo, ngawaphi mhlamba amanye amanyathelo specifically kwezi sithetha ngazo eniza kuthi niwathathe njengo-NYDA? Siyawaxhasa ke i-entrepreneurs, i-agripreneurs. We provide support, grants, banika imali umuntu akwazi uvula ishishini lakhe. Siphinde sisebenze ne-entities ezifana no-AgriSeta, nabo umsebenzi wabo is to skill and train ulutsha kwesi space agriculture, because siyayiqonda ubana ezi sectors ezithilo agriculture, manufacturing zinayo i-potential yo create employment opportunities. So siye sithanda usebenza nabo so that ultimately ke nathi sikwazi ubona low impact esiyifunayo. Ungaphefumla uthi igalelo lezopolitiko lingena kangakanani kule ntswela-ngqesho sijongene nayo? Ipolitiki iyangena ngendlela enjani. Okwangoku sikule arrangement karhulumente we-Government of National Unity, GNU. But ke into esigxila ngayo yile ubana le politiki yabo as politicians mayingachaphazi ulutsha nophuhliso lwayo. Where there are policies ne-legislations efuna zipasiwe, makungathiwa kuba kukho ezi arguments okanye ezi tensions between political parties, kuchaphazeke ke ulutsha. Throughout nale GNU, i-agenda of developing and uplifting ulutsha must be a priority. And ke i-GNU iyaz identify ke as priorities ezintathu. One being that of employment creation. And so at the center of low priority is the understanding about ulutsha must play a central role, not just in the employment creation industry or sector, but ultimately nakwi development lolutsha in its totality. Enkosi kakhulu, Asanda, sibulele nangexesha lakho. Enkosi. Abahlali belali iKromkale eMntla-Ntshona bamemelela kumasipala iMorelete akhawulezise ukulungisa ibhlorho edilikileyo, nto leyo enyanzelise ukuvalwa kwezikolo neziko loluntu lempilo ekuhlaleni ngenxa yokungafikeleleki.
Lusuku lwesithathu abafundi besikolo eRithusitswe combined kwilali Kromkale ngaseHammanskraal benga esikolweni logama nekliniki yasekuhlaleni ivalile abahlali bezuza uncedo lwenkonzo kwilokishi nelali ezikufutshane. Oku ngenxa yeblorho edilikileyo ngenxa yemvula zakutshanje. Abahlali basemngciphekweni okwenzakala okanye basweleke ngokuqhuba imoto nokuhamba kule blorho emva kokuba ucebe ibhengeze njengengakhuselekanga. Kliniki since the day councillor decided. Since the day the councillor declared the road unsafe, the clinic hasn't operated since, and while we have old people that can barely walk, we are told to use services from neighboring townships. There's no response or an update as to who will fix the bridge. There is just complete silence from the municipality, so we're in trouble. I was delivering at the clinic, but when I passed here, I could see the bridge is not right. But I was not aware that the clinic was closed. Uganda abazali babafundi besikolo eRithusitswe esivaliweyo baxhalabile ngabantwana babo abangazoyigqiba isyllabus. Our challenge is not the learners, as they can reach the school. The problem is the teachers who can't access the school. Now that the school is closed, we have a problem because we had a similar challenge before. When it's raining, even bit rain, the floods is gonna come this side. So the only issue is for municipality to come back to us as a community. They don't come to us and explain what's their plans, disaster, what's their plans, public works, what's their plans, councillor. They don't come back to us. That's why the community is so frustrated. Umasipala wasekuhlaleni Moretele uthi awulali budlayo ulungisa le blorho. It's not only the Kromkale, it's the place called Tolo. The people have already been affected, but the municipality there tried to intervene. Also, Slagboom roads, Ragsteslot roads. And yesterday we met with the guys from the public works who promised us they will just try to create the temporary road so that the people can have access to the school and also to the clinic. Njengoko kulindeleke ukuba siqhube isikolo ngomvulo. Iitishela kwesi sikolo ezixhalabileyo ngemoto zazo sibongozwa ukuba zixoze mphini wumbi ukuya esikolweni sicezele kude kule blorho idilikileyo. Ukanti njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezamaqonga onxibelelwano uSandile Hlangani esakumncambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Ingaba yintoni ngoku etrendayo kwezonxibelelwano? Ku social media ngakumbi ku X abantu abaninzi bathetha ngalento yabahlali abamhlophe base South Africa aba bayi49 bebehambile ekutsheni kwale veki babheka eUnited States of America. Kukhangeleki ke ingathi izinto zihamba ngalandlela bebecinga izinto zizawuhamba ngayo. Kwakuye naye ke uPresident Donald Trump uyabonakalisa ukuthi noko ingathi uphoxekile ezi zinto ebecinga fanele bazizo okanye ziva naye ngoku ingathi uyasibona isiqinisekiso sokuba ayizizo ezinto ebezawuziva. Sizawuyazi ke ukuba nomongameli wethu uRamaphosa uyahamba ke kwiveki le siya kuyo uyobona umongameli Trump. Enye yezinto azawuthetha ngazo ke ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini uMzantsi Afrika neAmerica. Abantu abaninzi ke bathi ke umongameli angayilibali nale yababemi bathe baya eUS kangokuba abantu abaninzi ku X bathi umongameli makabathathele ne-citizenship. Into ke leyo siqondayo ukuthi noko ayinawuze yenzeke ngoba uveli i-citizenship yakho uyiluze ngokukhawuleza okufana nolo hlobo. Sizawuyazi ke i-States South Africa ke siye sakhupha izitets zaso ezixhalabisayo. Kule nto siyaziyo ukuthi ke i-unemployment ikwizinga eliphezulu. Yiyo le nto sihlala sikhuthaza abantu ngakumbi abantu abatsha sisithi ke mabathathe i-courses ezi-online ngakumbi ezo zi-free ukuthi ke benza lento kuthiwa ku-upskilla ukuqinisekisa ukuthi yonke into abayenzayo inxamnye nale fourth industrial revolution sihlala sithetha ngayo. Kokugqibela ke Lisa sizawuyazi ukuthi IEC ngomvulo ine-conference eyenzayo eCape Town apho ke izawudibana namanye amazwe enza lento kuthiwa yi-e-voting ngoba ke kuyabonakala ukuthi zikhona izinto ezenzekayo xa sivota ngephepha nangepen. So i-IEC
i-ICC ke ithi ke iplana ukuthi lento iyenze online izawufumana ingcebiso ke kulamazwe asele eyenza already i-voting. Sibamba ngazo kuwe Sandile, sibulelena ngexesha lakho. Iqela lembaleki ze-relay elitshatshele labuya nembasa eziliqela kugqatso lwe-World Athletics eChina lamkelwe njengamaqhawe lisakugaleleka kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International. Amadoda kumgama we-4x100 meters kunye nowe-4x400 meters aphumelele igolide. Iqela lamanina kugqatso le-400 meters libuye nebronze ze iqela eliquka amadoda namabhinqa kwi-400 meters ligqibe kwindawo yesihlanu kwi-final. Omane lamaqela azibeke kwindawo kwi-World Champions eJapan kulo nyaka. Ukanti ke ngoku ziphelile besenilungisele zona ngeli xesha, siphinde sidibane kwixesha elizayo. Kamnandi mawethu.